Iiii, quant'è beeeella, quant'è beeeella Iiii, amore, quant'è bella il cabine armadio Chisss, quant'è bella? Mamma amore, quant'è? Iiii Ah no, qui sui quadri elettri, va bene, che vuoi dire? Iiii, quant'è bella questa stanza Mamma amore, c'è un bagno, bagno, bagno Iiii, amore, c'è con le luci led Madonna, quant'è beeeella Iiii, la camera da letto, quant'è bella Iiii, pur la spasta Iiii, il percorso delle escursioni Iiii, mi stai se voglio andare in discoteca Mi vuole proprio divertire, che dici? Siiii, però quando torni non fare rumore Iiii, ti porto un mazzo di crisantemi Ti porto un mazzo di crisantemi Oh, c'è bella Oh, c'è bella Oh, c'è bella Oh, c'è bella Oh, c'è bella